Wëllkomm hei op eisem Let's, also op mengem Let's Show Minecraft vum Lux Server. Jo, also Lux Server ass e lëtzebuergesche Server, wéi den Numm scho seet. An mir si lo, mir si lo zu 3 um Server, mee et sinn normalerweis 14 Leit drop. An dat heiten ass, also ech weisen elo mol wat ech hei viru mer hunn. Dat heiten ass mol mäin éischt Haus. Dat heiten ass mol mäin éischt Haus. Gesäit zimlech komesch aus vun hei. Awer et ass zimlech chill. Also hei ass einfach Waasser dat erof geet. Ja, eng Dier. Puer Truhen. An da geet hei mol esou erop, éischte Stack. An enger klenger Terrass. En anert Haus. Jo, bëssen Halswéi. Hei ass dann uewen, uewen ass am Fong nach näischt, awer et kommen nach Sëtzer a sou weider hin. A wann ee lo nach weider erof geet, well do ass jo sou eng Falltür, wien dat gesinn huet, erof, bang, kann een hei an enger Plante, also Plantage, jo, kann hei, jo, plantagéieren. Jo. Dat heiten ass ziemlech ziemlech kleng, awer et sinn der, déi si scho méi grouss. Tack, tack. Raus. Da gi mer mal nach mäin anert Haus kucken. No do, no do, no do. So fir de Moment hunn ech elo nach keen äh, Texture Pack drop. Dir kënnt mir soe wéi een dass ech soll huelen. Äh, also keen wou een sou sou en MC Patcher soll benotzen, well Et leeft schon lues. Also hei ass mäin alleréischt Haus, do ganz vir, do, bam. Jo, zimmlech simpel gemaach. Zimmlech simpel, jo. An dann huet en hei eng Workbench, also jo, hei esou Backuewen an dann zwou Truhen. Ass nach eppes dran? Jo. Trefft mech hei näischt. Jo, ech si fir d'lescht Kéier nach an den Nether gaang, also ech soe mol Nether, oh klenge Bug, ah voilà, esou. Ech sinn d'lescht Kéier an den Nether gaang, also Nether oder Nether, an jo do sinn ech krepéiert, also gestuerwe fir déi Leit, jo, an ech hu meng Saachen net méi erëmfonnt, tja, domm gaang he. Huele mer mol hei e Kürbis, de kann een ëmmer gutt benotzen. Also äh, Kürbis wat soen ech? Ähm, ja, so en Stack. Gi mer mol erëm erof, e Bett, eng Bibliothéik, alles wat ee brauch. Tack, an dann huele mer mol Spawn. Anscheinend ass eppes Neies am Spawn. Oh, wat steet denn hei? Contact den Admin for rights, Freaky souvill, souvill klein 3000 Sauron 0212 Luxserver at hotmail ja. Oh, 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 Luxserver, äh, Spawn, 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 wat ass denn hei geschitt? Kommt schon mir raus. Dann machen wir mal einfach so. Äh, Home, an oh, nee, Warp. Shop oder Market? Market. Hm. Was soll das gerne gehen hei? Home. Und dann einfach mal hei rondrëm jumpelen. Oh. Ja. Hei e bësse rondrëm goen an dann wäerte mer och eppes Cooles fannen. Ech hunn elo d'Sicht net, also ech hunn elo d'Sicht op geréng gemaach, well well een net, jo well een, wéi nennt een dat, well, jo well et soss ze lues geet. Bon, an hei ass einfach mol esou en Tuerm, esou dekorativ, awer et kann een och eropgoen. Einfach mol rop, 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 rop. An hei ass, wéi ee gesäit, näischt. Dann gi mer erëm erof. Bam. Oh, oh, aua. Äh, ja, kleng Kaffispaus. Dann probéiere mer mol den einfach en anere Walk ze maachen. Walk, Abbau. Oh, et gi keng Warpe méi. Ass bestëmmt am Update erauskomm. Also shit, dass do eben alles futti gaangen ass. Ech weess lo net wéi ech wou soll higoen, well normalerweis hunn ech ëmmer de Warp benotzt an jo wéi gesäit ass lo guer näischt méi do. einfach mol e bësse méi Server kennen. Ah, hei laanscht, ja. Da gi mer mol hei laanscht an hei gesäit ee mol eng Bréck. An dann, am Fong sinn hei, wéi nennt een dat? Oder eppes, nee. Am Fong sinn hei d'Bauplazen esou gemaach, Bauplaz fräi einfach. Iwwerall wou esou Holz drop ass, ass eng Bauplaz. An an et sinn der fir de Moment ginn der ëmmer manner fräi, well mir iwwerall hibauen. An jo, wéi soll ech hei erëm erofgoen? Haha. Haha, jo, jo, jo. Ah, maache mer einfach mol esou. Ass méi geféierlech, mee bon. Eng Kéier erof, erof, erof. Wou sinn ech hei? Wou sinn ech hei? Wéi sinn ech hei hikomm? Hallo? What the fuck? Wat ass do Bedrock? Mein Gott. Oder Death Stone. Hänkt dovun of, wéi een dat nenne wëll. Oh, hei. Ja, ähm, an da gi mer erëm raus, well hei näischt Interessantes ass. Ma, ons erëm. Mhm. Mystery, Mystery. Ech kommen elo méi raus. Ech kommen net méi raus. Ech froe mol einfach. Ëpp. Wéi eng Ohrstellen ginn et? Zack. Froe mer mol einfach, well ech gi lo guer net méi eens. Ah ja, voilà. Ech ginn einfach mol erëm hei laanscht. Wow. Ah. Nix do stoen. Dann maache mer einfach mol dee laange Wee. Well hei ass jo alles esou laang wéi breet. Also quadratesch. Einfach mol hei e bësse ronderëm goen. Hei ass dem Superjhemp säin Haus, oder nee LuxGamer 15. Dem LuxGamer, LuxGamer 15 säin Haus ass och zimmlech schlicht gemaach. Oh, e Kuch deen an der Loft schwieft. Wat soll dat dann? Uh, de LuxGamer ass elo online komm. Hallo. So, dem LuxGamer hallo. Hallo. Ja. An äh, ja, dann ech mengen mir wäerten hei nach e bësse ronderëm bougen, well well mer elo nach näischt gesinn hunn. Ah hei, voilà, ech mengen dat ass hei. Ja genau, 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 no, no. Ach, nee, ech hu kee Minecart. Äh, normalerweis sinn do och Minecarten. Dat Minecart, also Titan ass d'Goar, oder? Ah nee, dat Titan ass äh, den äh, klenge Market, also de Shop. Da müssen wir mal einfach Bahnhof, also Gare, dohinner. Da gesäit een och e puer Bauten, déi hei gemaach goufen. Dat ass zimmlech, dat ass alles zimmlech nei. Magiertuerm an Bibliothéik. Magiertuerm, jo, ech si grad Level nach net eent. Ähm, mhm. Wat ass dat? Wat ass dat? Spielergrundstücke. A wat, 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 wat ass déi Redstone-Dingens hei? What the fuck? Okay. Okay, hä? Dat muss ech mol melden, well, äh, ja, well TNT däerf jo net anscheinend net. Ween, grouss schreiwen, ween huet hei TNT an dem Magiertuerm, zum Magiertuerm gesat? Gesat. Ech mengen et ass de Magiertuerm. Ja, dat heiten ass de Magiertuerm. Ta. Wat ass dat doten da? Ja, Magiertuerm, genau. Mäi Gott, an de Magiertuerm. Wemen. Mäi Gott, mäi Gott, mäi Gott. Mäi Gott, dat muss elo. Hoffe mer, déi kënnt elo dohinner, well, jo, well soss hei alles offackelt. Ah, voilà, do ass en. Do ass en, da gi mer deem mol Moie soen. Ech mengen, déi hunn och alleguerten en eegene Skin. Hm. Okay, an da gi mer e bësse weider. Lo hu mer do emol eng gutt Aktioun gemaach. Mol eng gutt Aktioun gemaach fir eng Kéier. Äh, d'Gare ass hei, géif ech mol soen. Hei, kuck. Ah, ah okay, gutt, gutt. Dat ass scho mol gutt, dat heiten. Do ass dat. Oh, dat ass dat do. Haha, deen huet esou e gäile Skin, deen doten. Net esou gäile Skin. Ech, ech wëll deem ëmmer, ëmmer drop schéissen, dat ass déck witzeg. Äh, also esou, ja, futti maachen. Ähm, oh, facke, facke, facke. Sinn ech hei an der Minn dran? Ah, ech wollt awer guer net an der Minn dra goen. That's not good. Wow, eng Diamant-Dingens. Ah ne, dofir braucht een eng Eisendéngen, Eisenhacke, also eng Eisen-Pickaxe. Hoffe mer, dass elo keng Spanne sinn, well soss sinn ech am Aarsch. Also ech mengen, well mir elo esou vill gebremst goufen, maachen ech elo mol einfach. Boah. Stimmt. Aha, cool. Aha, was ist dat do? Ah, modern Stad. Äh, ja. Was ass dat doten? Ass dat doten esou Self, Self, verlassene Mine? Oh, nee. Äh, also, wat ass, what the fuck is... Was dat? Haha. Du iwwerliefs net laang. Ech mengen ech gi lo mol erëm erop, well mhm well dat heiten. Also ech hale mol op, ech maache mol en neie Video, also ech schneide mol en neie Video fir eppes méi Interessantes ze hunn. Allez, bis dann!